רבותי, כ'וויל אייך זאגן א גוט ווארט, ס'איז א גרויסע כלל אין עבודת השם. דארפט איר וויסן פרשת נח איז די פשט התיבת נח וואס יעדער איינער דארף האבן א פלאץ אבי צו אריינגיין אבי צו האבן א מסגרת, א חסידות, א שול, א רב, דאס איז תיבת נח, דאווענען שול מיט א מנין, נישט פארפעלן, דאס דאס דאס. איך בין געווען דעם שבת אין מירון. זאגט מיר דער רבי פון שומר אמונים, בין איך אריין צו אים, איך האב ליב אלעמאל צו הערן ווערטער פון מענטשן, א מענטש לערנט, לערנט ער מיט זיין קאפ, אז ער הערט א ווארט פון א צווייטן כאפט ער, דאס איז א שיינע נקודה וואס יעדער מענטש וועט עס צוקומען, קודם דערמאנט דער בעל שם טוב טייטשט אין צוואת ריב"ש, בוא אל התיבה, ווען דו גייסט לערנען, גייסט דאווענען, גייסט עפעס טון, גיי מיטן גאנצן תיבה. גיי אריין אין ווארט, ווען דו לערנסט און דו דאווענסט, גיי אריין אינגאנצן, נישט חצי חצי, אינגאנצן אל התיבה. נאכדעם האט ער געזאגט א שארפן ווארט, ופתח התיבה בצידה תשום, א מענטש מיינט אסאך מאל, ווער בין איך צו גיין רעדן מיטן אייבערשטן, ווער בין איך, איך האב געטון אזוי, איך האב געטון אזוי, דער יצר הרע כאפט דאך א מענטשן און ער פאלט אראפ, זאגט מען אים, ופתח התיבה, דו האסט, איך האב נישט קיין פתחון פה צו רעדן מיטן אייבערשטן, די פתחון פה וואס דו זאגסט אז דו האסט נישט, בצידה תשום, לייג עס אוועק אין זייט, דו גיי אריין צום אייבערשטן. און ס'איז הונדערט פראצענט אמת, א מענטש האט עובר געווען די ערגסטע עבירה שבתורה, איז ער פטור פון נעגל וואסער? ער פטור פון מים אחרונים? ער פטור פון אריינלייגן זאלץ אויפן טיש? ער פטור פון בענטשן? וואס האט עס איינס מיט די צווייטע? די אלע זאכן וואס דו טראכסט, איך האב נישט קיין פתחון פה פארן אייבערשטן, פתח התיבה, לייג עס אין זייט, און קום צו מיר. ס'איז א שטארקע התחזקות. זאג איך קלאר וואס גייט מיר אן דעם שבת פון רעבן פון שומר אמונים. יא, מיר האלטן דא א מורא'דיגע דערהער. פרעה, יא, אברהם, אברהם האט מורא געהאט אז וויבאלד אז אז שרה איז א אישה יפת מראה האט. איך זאג עס נישט לגבי דאס אביסל פריער, ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה, זאגט רש"י, ויהי רעב בארץ, זאגט רש"י, זאגט רש"י, באותו, מורא'דיג, איך וויל איר זאלט עס גוט הערן, ויהי רעב בארץ, באותה הארץ לבד היה רעב, לנסותו אם יהרהר אחר דבריו של הקדוש ברוך הוא, שאמר לו ללכת אל ארץ כנען ועכשיו משיאו לצאת ממנה. ס'איז א מורא'דיגע דערהער, דער אייבישטער איז מנסה א מענטשן צו איז מערער אויף אים. איך זאג אייך נישט קיין ליצנות, איך דערמאן, איך טראכט אסאך מאל דאס אן, איך קען נישט אויסהאלטן, איך קען נישט זיין ביי מיר אין גוף ווען איך דערמאן זיך דאס. דעם צער השכינה וואס מען האט, וואס מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס איז א צער השכינה. לאמיר עס אוועקשטעלן, רוב מענטשן, רוב אידן זענען דאך ליידער נישט פרום, האבן זיי פארלוירן דעם קשר בכלל. די וואס זענען פרום, למחצה, לשליש, לרביע, לאמיר רעדן קלאר. וויפיל מענטשן זענען צופרידן בהנהגת הבורא? וואס מען טאר נישט רעדן טאר מען נישט טראכטן. וויפיל מענטשן זענען צופרידן בהנהגת הבורא? ס'טוט דאך אזוי וויי די הארץ וואס איז א צער השכינה דאס מען קען זיך נישט פארשטעלן. דער אייבערשטער פירט א וועלט וואס ווער איז צופרידן פון דארטן? איר פארשטייט וואס מען דארף וויינען אויף תיקון חצות? איר פארשטייט וואס מען דארף מתפלל זיין אויף די גאולה? ס'איז דאך א מורא'דיגע דערהער. ס'איז דאך א מורא'דיגע דערהער. ס'טוט וויי. דער אייבערשטער האט אים אראפגעשיקט איין זאך וויל איך וויסן. איך וויל וויסן צו עס מערער זיין נאך מיר. מערער זיין. מען רעדט נישט שטיל, מערער זיין. ר' משה שטערנבוך זאל זיין געזונט, הרב הגאון הצדיק, ער האט א שוועסטער וואס איז געווען ר' דוד סאלאווייטשיק'ס פרוי, ראש ישיבה פון בריסק, זי לעבט נאך היינט, זי האט געהאט דריי קינדער, איינער איז נעבעך אוועק בחיי, און איינער איז א פרוי א טאכטער וואס איז בלי הכרה די גאנצע צייט, איין זון דער ראש ישיבה. האט זי געפרעגט ר' משה שטערנבוך פארוואס קומט איר אזא פעקל? האט ער איר געענטפערט, אין די שטוב וואס מיר זענען ביידע געבארן געווארן, געגאדוועט געווארן, אזא שוועסטער זיינע, פאסט נישט צו פרעגן אזא שאלה. זאגט זי אים, דאס האב איך געוואלט הערן פון דיר, איך האב געוואלט הערן פון דיר דעם תירוץ. מען דארף וויסן, א מענטש דארף וויסן אז ער דארף זיין צופרידן פון הנהגת הבורא, ס'טוט וויי די הארץ וואס א מענטש, דער אייבערשטער האט אים מנסה געווען, געמאכט אין גאנצן שטאט א הונגער, איך וויל זען צו ער וועט עומד זיין בנסיון נישט טראכטן אקעגן מיר. איר ווייסט וואס א עבודה מען דארף לעבן דעם לעבן? איר פארשטייט וואס ס'גייט פאר דא? איר פארשטייט וואס מען טאר נישט טראכטן? רעדן טאר מען נישט טראכטן. איינער האט אמאל געהאט ביקורת גאר שטארק אויף די חברה קדישא וואס דער אייבערשטער זאל קיינעם נישט מנסה זיין, מען קען נישט נעמען זיין בנסיון, אמת, אבער אז ס'מאכט זיך חלילה א לוויה איז לייגן זיי דעם רמקול מען זאל הערן די ווארט דיין האמת, זייער כוונה איז מען זאל ענטפערן אמן, אבער ס'האלט דאך נישט אויס, אין שולחן ערוך שטייט דאך אז מען דארף זאגן דיין האמת מיט די זעלביגע שמחה ווי מ'זאגט הטוב והמיטיב. איך פארשטיי איינער האט דא עומד בנסיון, ס'איז שווער, אבער וואס דאס שרייבן אין רמקול אז ער טוט אקעגן שולחן ערוך אלעס זאלן הערן אז ער טוט נישט וואס דער שולחן ערוך הייסט, איר פארשטייט? קיינער זאל נישט מנסה זיין אבער א מענטש דארף וויסן ס'איז דא א עבודה וואס דער מענטש דארף אסאך לערנען די ספרים פון אמונה מיט בטחון, ס'איז א מורא'דיגע סוגיא, ס'איז א מורא'דיגע סוגיא, ס'איז נישט אזוי פשוט. ר' דוד בהר"ן, די אראבער האבן נעבעך געהאט א קינד א גביר, די אראבער האבן אים געהארגעט. זיין זון, זיי גייען אויף די לוויה, מיטן די לוויה זאגט ער צו די אייניקלעך, דאס הייסט צו די קינדער פון דעם נפטר, מ'האט אים געהארגעט די אראבער, פאר די מדינה, איר דארפט געדענקען זאגן הטוב והמיטיב, וועט באקומען א גרויסע ירושה, ס'איז צוויי זאכן, אדון האמת אבער הטוב והמיטיב, א טאטע גייט באגלייטן א קינד וואס די אראבער האבן אים געהארגעט, איר פארשטייט וואס איך מיין צו זאגן, דער אייבערשטער זאל נישט מנסה אבער ס'ליגט דאך דא א שווערע זאך. וויפיל דארף מען ארבעטן אויף דעם? וויפיל זענען צופרידן פון הנהגת הבורא? דער צער השכינה איז דא גאר שטארק. ס'איז א מורא'דיגע דערהער. ס'איז א מורא'דיגע דערהער. נאכדעם שטייט ווייטער אז אברהם איז ארויף ביארק ויהי כאשר עיכב לבוא מצרימה ויאמר שרה אשתו הנה נא ידעתי כי שופת תמר רעות. אסאך שטעלן זיך אויף דעם וואס איז פשט הנה נא ידעתי, רשי רעדט שוין, אבער על פי פשטות איך מיין נישט אברהם אבינו, מען רעדט לגבי אונז, מען דארף זיך לערנען א דרך אין עבודת השם, מיר פארשטייען נישט די מענטשן, מען גייט אראפ אין מצרים באקומט מען א נפילה, יעדער מענטש דארף וויסן ער גייט, איך רעד נישט לגבי אברהם, איך רעד לגבי אונז, א מענטש גייט אראפ מקום טומאה ווערט ער אליין, א מענטש דארף אכטונג געבן אוואו ער גייט, אשרי איש אשר לא הלך. אשרי האיש אשר יושב בסכר, ענטפערט מען ואנחנו נברכם אתה אדון הללוקה, אשרי איש בדרך, האט געווען א תמים, ענדיגט ער, ענדיגט ער תעשי כסויד. דער גאון פארן ארויסגיין פון גאס האט ער דורכגעלערנט אפאר ספרי, האט ער דורכגעלערנט אפאר ספרי מוסר, וואס איז שוין געווען דארטן בשעת מעשה, ס'איז ביי אונז א מוסר אז מ'גייט נישט, כ'רעד נישט לגבי אברהם איך רעד לגבי אונז. נאכדעם שטייט וואס האט ער געזאגט אמרי נא אחותי את אמרי לי בעבורת נפשי ולא וואס ליגט אין דעם? אסאך מענטשן האבן חתונה יעדע פראבלעם האט זיך גט'ן מען וויל אוועק גיין פון מצב דו גייסט נישט אוועק פון מצב דאס איז דיין שוועסטער מיט דיין שוועסטער קען מען זיך נישט גט'ן אמרי נא אחותי את דאס איז די ארבעט וואס דארף מען זיך וויסן אלעמאל מען גייט נישט אוועק פון דעם מצב מען אנטלויפט נישט פון אייבערשטן. ס'האט מיר א איד דערציילט אז ער האט געהאט צרות מיט זיין ווייב, ער האט געהאט סיבות אז ער געוואלט גט'ן מיט איר, האט שוין געהאלטן ממש ביי, איז אריינגעגאנגען צו רב אשר פריינד זיך איבעררעדן, האט אים רב אשר געזאגט דו מיינסט אז מיטן אייבערשטן וועסטו אנטלויפן, איך זאג דיר צו די צווייטע זיין ערגער, מען אנטלויפט נישט פון אייבערשטן, אזוי געבן דעם פלג האלט עס, זאגט ער מיר ווי גוט האט ער מיר געגעבן אזא עצה נכונה אז ער האט נישט צעבראכן די שטוב, ער האט זיך איינגעוואוינט, און סוף כל סוף, סוף כל סוף, סוף כל סוף האט ער האט ער געזען אז ס'איז א אנדער סארט מצב און ער האט און און האט חתונה געמאכט די קינדער און אלעס בסדר. דאס דארף דער מענטש אלעמאל אכטונג געבן. ביי יעדע זאך איז דא דרכים אין עבודת השם. ויהי כבוא אברהם מצרימה, דאך א מורא'דיגער דערהער. און דאס אלץ אין דעם נסיון וואס האט מהר זיין פון אייבערשטן, די גאנצע זאך, דאס איז דער גאנצער נסיון, איר פארשטייט וואס איך מיין? אבער מען זעט אויכעט אז א מענטש דארף דייגען, פשוט'ע פשט וואס רשי לערנט פשט, אז איצט דארף מען דייגען אויף דיין שיינקייט. האט געוויסט אז זי שיין, און אויב דארט איז קומען די צייט ווען איך גיי צווישן שווארצע מענטשן, איז רשי זאגט אז אז איצט דארף מען דארף מען טראכטן. איצט דארף מען טראכטן וואס וועט זיין דא. און רשי זאגט פארוואס שטייט נישט כיום נאר כבוא מצרימה, ער האט איר אריינגעלייגט אין א קאסטן. פשט א מענטש דארף לעבן אויף די וועלט כאטש עס איז אברהם אבינו און דער אייבישטער היט אים אפעט און אלעס מען לעבט מיטן מציאות. איצט דא קומען מיר צו שטופי זימה דארף מען טראכטן וואס מען האט צו טון. יעדער מענטש דארף אלעמאל וויסן ס'איז א דרך אין עבודת השם וואס מען טוט איצט. האט אברהם אבינו אויסגעקומען די עצה איז זיי צו באהאלטן א קאסטן. בסדר ס'איז נישט געלונגען. כ'וויל נישט זאגן ער וואלט נישט געלונגען אויף אברהם אבינו. אבער ער האט געטוהן זיינס, ער האט אריינגעלייגט אין א קאסטן, ער האט נישט געוויסט אז ס'קען אז מכס עט צאלן און וויפיל ער צאלן זיי זיין גרויסע חכמים, איך טוה וואס איך קען. איז אין דעם זכות האט דער אייבישטער געהאלפן אז ער האט געהאט א שמירה, ווייל אברהם אבינו האט געטוהן וואס ער האט געקענט, איז אפילו איז געגאנגען צו פרעה, וויבאלד אז אברהם אבינו האט געטוהן וואס ער האט געטוהן האט די פרעה נישט געקענט טשעפען. פארוואס? ווייל אברהם אבינו האט געטוהן וואס וואס מען דארף טוהן. ס'איז א מורא'דיגע דרך ביי, מען פארט אוועק אויף א פלאץ דארף מען וויסן אוואו און וואס און ווען, דא אן א שיעור מענטשן פארן חופש, מען גיבט נישט אכטונג צניעות, מען גיבט נישט אכטונג א מנין, מען גיבט נישט אכטונג זאכן, מען דארף מען דארף אכטונג מען דארף אכטונג געבן וואס מען טוט, ס'איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט א פשוטע זאך, דאס איז די פשט, יעדע זאך דארף א מענטש טראכטן וואס ער האט צו טון, דאס איז די ווארט פון א מענטש. ויהי, און א מענטש טראכט איז ער מצליח. וירא, און שטעלט זיך פאר ער לייגט איר אריין אין א קאסטן, מען קען עס פארשטיין, דאס האט דער אייבישטער געוואלט, דאס איז דאס. דאס האט דער אייבישטער געוואלט און דאס איז דאס, דאס האבן זיי געדארפט טון, דאס איז דאס. און דאס איז דער גאנצער פשט איז פון א מענטשן, אז דער אייבישטער ווארט א מענטש זאל וויסן מען טוט וואס מען קען, מען טוט וואס מען קען, ויראו את האיש. איך זאג זיי אז די אנדערע וואך איז דא פאר בחורים, נישט די וואך, די אנדערע וואך אבער טויז גאט, נישט די וואך. ויקרא את אמרי לאחותי את ואבוא ואכוס נפשי בגללך, יא, דאס איז דאס. ויקרא מצרימה, ויראו המצרים את האשה כי יפה היא מאוד. מיט וואס איז זי שיין? מאוד איז שפלות, מאוד מאוד איז שפל רוח, א מענטש אז איז בשפלות איז ער שיין, און א מענטש איז א בעל גאווה'ניק איז א שונא פארן אייבערשטן און א שונא פארן מענטשן. און א מענטש איז א עניו, איז א אהוב פארן מענטשן און אויך פארן אייבערשטן. ווי דער רמבן שרייבט אין אגרת הרמבן, זאלסט וויסן אז יעדער איינער איז חשוב'ער פאר דיר און שטארקער פאר דיר, און יעדע זאך איז שטארקער און בעסער, דאס דאס דארף מען וויסן. ויראו אותו ויקרא מצרימה ויראו אותו המצרים את האשה כי יפה מאוד, שפלות, ויראו את שרי פרעה, ויעלו את אל פרעה. און אברהם היטיב בעבורה, יא, דאס איז דאס. אז די מינוט וואס אברהם האט מחמיר צו זיין שוועסטער, האט ער נאך באקומען טובות. מען אנטלויפט נישט קיין חסרונות. מען אנטלויפט נישט פון קיין חסרונות. דאס איז דאס. און א מענטש טוט וואס ער דארף. ער האט איר באהאלטן אין קאסטן, איך טו די שמירה, איך קען נישט טון מער, וואס איך טו. מען ציט אויפן בריסקער רב ביי די מלחמה, האט ער גאר שטארק אכטונג געגעבן, אפילו ער האט געטראכט אז ס'קען זיין א באמבע, מענטשן האבן אים געזאגט אז ער איז שוין צו שטארק אנגעשטרענגט אויף דעם, זאגט ער, איך טו ווייל איך טראכט יעדע זאך אז מ'דארף עס ראטעווען ווי די תורה ווייסט, צו איך בין אנגעשטרענגט צו נישט וועט מען זען ביינאכט, איך ווען איך מאך שוין די שמירה און כ'האב שוין געשפירט אז כ'האב זיך שוין איבערגעגעבן, כ'האב געטון וואס איך האב געקענט טון און איך זיין רואיג איך וועל שלאפן גוט די גאנצע נאכט, און דו וועסט זען אז דו וועסט נישט שלאפן קיין מינוט. א מענטש דארף וויסן, קומט אין מצרים, אברהם אבינו זאל זאגט מען אז דאס איז די שטעג גיי איך דאס טון, כ'האב שוין געטון בין איך שוין רואיג, קען שוין דער אייבערשטער מאכן ווייטער, ס'קען גאנץ מער זיין ווען אברהם אבינו מאכט נישט די עצה ווייס נישט וויפיל דער אז ער האט געטון וואס ער דארף האט אים דער אייבערשטער געהאלפן, און דאס איז א כלל אין לעבן, מען טוט וואס מען קען, מען טוט מען זוכט נישט צו אויפטון מען זוכט צו טון. דאס איז דאס. ער האט געהאט מסירות נפש האט מען געוואלט צאלן פאר די גרעסטע געלט אז מען האט עס געוואלט געוואלט געבן. וינגע השם את פרעה נקעים גדולים. כאטש ער האט אים געשלאגן אבער עס איז געווען מיט מידת הרחמים. יעדע זאך איז מיט מידת הרחמים. ואת ביתו על דבר שרו ערלעדיגט, ערלעדיגט. ויקרא פרעה לאברהם ויאמר מה זאת עשית לי? למה אמרת למה לא הגדת אשתך היא למה אמרת אחותי את? כך וואס דאס? דא האט זיך אברהם אבינו גארנישט פארענטפערט, ס'איז א אינטערסאנטע זאך, לא יקרא אבימלך ארץ לפניך, אבער פארוואס האט ער זיך גארנישט פארענטפערט דא? ביי אבימלך האט זיך אברהם אבינו געענטפערט אז ער האט געזאגט אין יראת אלוקים במקום הזה ויהרגוני על דבר אשתי, וואס האט ער דא נישט געענטפערט אזעלכע תירוצים? איך האב מורא געהאט אבער ווער האט געזאגט אזא רייד? ער האט דאך קלאר געזאגט אם ואמרו אשתו זאת והרגו אותו, האט ער געדארפט דאס ענטפערן אויף א פרעה, האט גארנישט גערעדט מיט אים. אין זוהר שטייט אז מען דארף רעדן צו א מענטש וואס האט א אויער צו הערן. אז ער וויל נישט הערן דארף מען נישט רעדן, דו ביסט פטור צו רעדן מיט א מענטש וואס האלט נישט ביים הערן. ער האט געוואלט הערן. אבימלך האט אים געפרעגט מה ראית, וואס איז געקומען האט עס געוואלט אזוי טון, איך וויל וויסן דעם אמת, וועל איך דיר דערציילן. פרעה האט געוואלט מתקיף זיין, ווילסט מתקיף זיין זיי מיר געזונט. און דאס דארף מען א מענטש וויסן אלעמאל, ווען א מענטש רעדט צו אים צו ער וויל וויסן דעם אמת וועט ער אים זאגן, אויב ער האלט ביים בלייבן גערעכט, איז דא א ווארט אל תהי צודק אל תהיה צודק תהיה חכם, זיי נישט גערעכט, דאס זעט מען אז ער האט גארנישט געארבעט אין דעם. ויצו עליו פרעה אנשים וישלחו אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו געענדיגט. זעט מען דא אבער א מורא'דיגע דערהער אז אז א פלאץ וואס איז שטופי זימה ענדיגט זיך נישט, דאס איז דאס, דאס איז דאס, דאס איז דאס. אבער די מינוט וואס דער אייבישטער האט אים האט אים האט האט געהאט אמונה און ער האט נישט מערער געווען אויפן אייבערשטן האט אים דער אייבישטער געהאלפן, דער אייבישטער האט אים מנסה געווען דעם גאנצן נסיון זען צו ביסט נישט מערער, האט נישט מערער געווען איז ער נאך ארויסגעגאנגען געווארן א גביר נאך האט ער געהאט אסאך מתנות פון פרעה, ער האט דאך געווארן, רשי זאגט דא קלאר, רשי זאגט דאס קלארע ווערטער, הייתי בעבור כפרעה ומקרא קצר, מה עשה פרעה להגיד את שנת אברהם שלקח כיוון שמסיבתו היתה יהיה זה עושה מי שיהיה געווארן ער איז געווארן לאברהם היטיב בעבורו ער איז געווארן ער האט באקומען ער האט באקומען ער איז נאך ארויס מיט א שכר ווייל איך האב נישט מערער געווען אויפן אייבערשטן דער אייבערשטער לייגט אריין א מענטש אין אזעלכע נסיונות אסאך מאל נאר איין זאך איך וויל זען צו ביסט נישט מערער. דקאמר דוד רחמנא לטב עביד, דאס איז נישט א הלכה של עין הרע, דאס איז א מענטש זאל מיטלעבן, קען אזוי נישט מנסה ווערן, אבער דארף אסאך ספרים לערנען פון אמונה. רבותי איך מוז אייך זאגן איך האב די וואך באקומען אסאך מוסר, גאר אסאך. איך האב א איד, ער לערנט זיך צו זיין א דאקטער, פרעג איך אים וויפיל לערנסטו? זאגט ער די ערשטע זאך דריי יאר, די פיר יאר מוז מען לערנען צו באקומען א תואר, און ס'איז אכט ניין שעה יעדן טאג, נישטא קיין תירוצים, נישטא קיין תירוצים, נעכטן בין איך געווען אויף א חתונה פון מיין ברודער, נעכטן האט מיין טאטע חתונה געמאכט, מיין שוואגער, מיין דאס, אכט ניין שעה, ער האט א שטוב, נישטא קיין עצות, ער ארבעט אכט ניין שעה, פיר פיר יאר, נאכדעם איז איז דא א עצה וואס ער וויל זיך אויסלייבן, איז די ווינציגסטע איז דריי יאר, ביז זיבן יאר וואס ער וויל זיך אויסלערנען צו ווערן א דאקטער. ס'הייסט אז ס'נעמט קען נעמען 11 יאר זיך צו לערנען צו זיין א דאקטער. מ'רעדט נישט קיין פראפעסאר. ווען מיר זאלטן נאך אזוי געלערנט תורה וואלט מען געקענט גאנץ שס אויפן לשון. ס'איז דאך אונז מחייב, ס'איז נאר וועגן דעם עולם הזה. קיינער ווערט נישט קיין דאקטער ווייל ער וויל העלפן דעם ווייל ער וויל העלפן אידן, ער וויל ווערן א דאקטער ווייל ער וויל מאכן געלט. איז ווען מ'ארבעט אזוי אויף דעם פארוואס זענען מיר שוואך? איין תירוץ איז דא, ווייל מ'כאפט נישט מה חובתו בעולמו. ווען דער מענטש זאל אויף אמת וויסן מה חובתו בעולמו גייט אראפ אלעס. צו וואס איז ער דא געקומען אויף די וועלט? מה חובתו בעולמו? צו מאכן געלט? צו האבן חתונה? צו האבן קינדער? מה חובתו בעולמו? מ'דארף זיך אלעמאל דארף זיך א מענטש לערנען און לערנען און לערנען. איך מוז זאגן א ווארט אין די פרשה, ס'איז געווען א איד האט געהאט בלבולי אמונה, ער האט געליינט פרייע ביכער, איז ער געקומען צו מיר, ער האט נישט געוואלט ווערן פריי, אבער ער האט געהאט בלבולי אמונה, האט ער מיר געפרעגט וואס טוט מען צו דעם, רבי זונדל איז געווען דא. זאגט אים רבי זונדל, לערן חומש, וואו שטייט די חומש? ס'איז דא יארן פונקטליך, וויפיל יאר דער האט געלעבט, וויפיל יאר ער האט געלעבט, ווען איז נח געבארן געווארן לבריאת העולם, ווען איז געווען דער מבול, ווען איז אברהם אבינו געבארן געווארן, דורך אים, ביז מ'גייט אריין אין ארץ ישראל. ס'איז נישט א אמונה וואס איינער האט זיך גע'חלומ'ט אז א משיח אינמיטן נאכט. וואס לאכסטו צו בכלל? דער גאנצער תנך איז אמונה מיט יארן ביז מ'איז ארויס אין ארץ ישראל. דארט האט מען היינט גדולים ביז היינט. מ'דארף עס ארייננעמען אין די סברא, מ'לערנט דאס אלס אמונה, נישט סתם. ס'איז געווען רבי שמעון סאלחובער, געווען א שארפער גדול, ער האט געזען ווי צוויי חסידים רעדן, ווי דער רבי האט וואס א תלמיד ער געווען, ביי וועם האט ער געלערנט, וואס איז געווען, זאגט ער, זאג איך צו אים, טוט זיך נישט שווער אין הימל, אבער יעדער איינער וויפיל יארן האט געלעבט אין חומש, ווי האט ער געהייסן, יעדער איינער וויפיל קינדער האט געהאט, און וויפיל, און ווער האט ער געהאט די קינדער, ביי וואס עריות, נאך ווער אין הימל, ס'איז תורה. אבער מען לערנט תורה מיט אזא מצב וואס איך זאג איצטער מיט די אמונה, דאס איז אן אנדער מהלך. ס'איז נישט קיין מעשות, ס'איז עיקרי אמונה עיקרי הדת, און דאס דארף מען וויסן זיך איינ'חזר'ן טאג און נאכט, חזר'ן די אמונה, די אמונה באמונה. דער אייבישטער זאל אונז העלפן, מען האלט שוין פרשת לך לך, איך האב געהאט די וואך גאר שטארק התחזקות, ביי דעם אברהם אבינו איז געווען 75 יאר, און דער אייבישטער זאגט אים, אברהם שבעים וחמש שנה, וואו שטייט דאס? גיי ארויס יעצט און הייב אן צו פירן א וועלט, און האט אנגעהויבן ביי 75 יאר האט ער אנגעהויבן צו פירן א גאנצע וועלט, איך בין נאך 75 יאר, האט עס מיר געברענגט די חיזוק אז איך זאל נישט לאזן זיך ארויס אברהם אבינו, ביי 75 האט ער גענומען זיך צו די ארבעט, נעם זיך איצטער צו די ארבעט פעסט. דער אייבערשטער זאל העלפן מיר זאלן אלע זיין פריש און געזונט און שטארק, זייט געבענטשט, זייט געבענטשט, זייט געבענטשט.